Biyag ti tao. Rabiin, gumawan pa ilaan di apo ko yung tatang. Ay, yun na hindi yung obing. Kanay nakastitararamidin na. Pay, di na nga tama panunot ay ati pa nagdandanag tayo akabalay na. Ay, awan-awag na. Awan nga ro tatang. Diyak makontak ti cellphone na. Kumikit din tayo yung obing. Ay. Tang, iso siguro nday ta. Mabit lang ang lukatak ti ri daw. Nagbagarabiyo, nana. Intulod ko ni Julie, tanabartag. Di nakabalan ti bagina. Ay na anak ko. Nabartag ka madan. Ala, umay ka matan anak ko. Sige. Padangsan niyo tiago nga tapumanawak. Nasakit ti ulo. Ay, unay lakit din ti anak ko ya. Jimso, baro. Nagyamanak man din, ha? Awan na nyaman na nana. Saan mi kumapalubusan nga gamit, ang magpilit man. Iso nga intulod kon. Ay na, agyaman na ka talaga. Nataktak ka pa yun. Okay lang nana ining, awan problema. O sige, patuluyak nga ro doon nana. Sige, Barok. Agyaman nakmanen, wan. Pangasim, Julie. Isardan mo ti kasta nga raramidem. Maasi ka kumamot ijay nam. Ken siyak met nga apong mo. Di mo lang mo no kasano ti panagdandanag mi. No kas di marabyan ka sumangpet. No sumangpet kakit na barbartek ka. Di balbalasangan ka kasta. Di kay ka di madanagan. Tawan to ti dako sa mapasamak kanya. Ay di mo maibaga ti kasta. Nakanayon ka ba't nagbartek? Among ka diya delikado ti kasta ka raramidem. Agbartek ka. Sa marabyan ka sumangpet. Amo ka sa lakniban ti bagik. Danag yun ay. Nagadal ka kitdi. Ituloy mo ti panagadal mo. Masadutak nga rod. Sana sumrak ti adal kanya kapong. War tayo man kiti. Di mo't nalayon ti pensyon nyo. Wan. Ngamsaan ka nga ikanta pagbartek mo to matlaeng. Saan na po? Igatang ko iti tsinelas ko. Nadadailon to tsinelas ko. O kitahan nyo Ha? Apay apong. Di kay kadimasyan kanyak. Awan kwarta ni nanang. Isuada kayon at ipagdawatak. Alamot din apong. Sige. Agto'y ti sa kagasot. Ingka gumatangin iti tsinelas mo. Anyamot din apong. Sang nga kasot laang. San nga umdas da ito'y. Agbalor iti 500 tigat gatang ka tsinelas ko. Kanya, ay, nagnginan. Alan apong. Nayunan yun Grace, mabalin na sardangan yun, ti pa nagbarbartak yung jagayim mo. Uray kayat kun asad dengan ti arak manong. Ngam ni Julie ti mangisungsungsong kanyak. Iso ti kanayon ang mga awis kanyak. O di agkit-kit ka. Agpasugnod mo't nga rod no jakpat kan manong. Gumura ti gayem ko. Bayam agumura. Basta jakayatin nga ginom tayo diti balay. Nawala. Wan manong. Sana gapot agul uli makaklatan. Ket yad adayo mo ti kastangar aramidin niya. Agayab pa iti barkadam dito'y balay. Kalpasan na, agiinom kaya. Amom agpalpaliwak lang. Sorry manong. Kaya na, wan gayam. Ada ka din nobyo ni Julie, agayam mo. Ha? Adda idingam nag-breakdown. Basta? Ape adamdamaga manong. Crush mo niya. Saan? Tilay pagbagam. Nadamag ko lang. Ading. Mabalin nga lang ti cellphone number na. Ha? O sige, mabit lang ang manong. Kunak tupay kat.
Kursonada na ka ni Manong ko, Julie. Mabain la ang mga klon kanyak. Umay ka no sumarong ka rin balay inton malam, Grace. Kat adakan ka pasangbayan mo no saan. Amangan no mabain ka la kanyak takabsat ko. Ngam adaamin kan ka desisyon. Friend, tsak kayo tiyag bali na plastikin ka. Ngam, saan ko type ni Manong mo? Ha? Kita ang matigap titawan mi 18 kulaan. E din to ta ni Manong mo kat 30 plus nan. Lakayo na maidilig ka na. Naimbang nga orasyon, Nana. Mabalin na sa rungkara ni Julie. Ay na, pasensya ka na, Jimson. Sana nagawi jay anak ko iti duang aldaw. Anya? Sa dino tinapanan, Nana. Ay, simurot ka dagiti barkada na. Anya? Madanaganak nga ruden barok. Di man lag text when no mawag no kumustan iti ayan na. Nana, Ay na, baliwam tula ang ganti umay barok. Ay ko, niya, pasensya ka na. sige, Nana. Agyaman na ka. Sigurado ka kadi itirik na, Manong. Amumot no kasano ti kinabulakbul di gayam ko. Nabisyo pa'y. Sana tubang kanyak dahi taading ko. Basta tiyan mo, kahit agayata ka ni Julie. Kat no kaya tinak. Ikalay sa kadagos. Kasano no saan nakakayat, Manong. Basta man bilang, awan mabalin ko. Basta na ibagak tirik na. Awatek, no anyaman tigasat ko, ading ko. Numaminsan tatang. Kaslakay kayat ko paikit din no makiasawan ni Julie. Anya? Ay, nagubingan pa lang ni Julie. Ay no siya klaamay sa. Tangayawan mo laang dengdenggin na. Nasaysaya at no makiasawan tatak. Baring agtal na. Ha? Masiguradong marod, aday ta ti solusyon ti amin. Saan nga ta nakarkaro problema kung makatumpong iti barumbado a lalaki? Ay kapilin na at ipakiasawaan na. Ni Benson. Kayat ko dayjay para ken kwa na tatang. Nanakam a lalaki. Ada natalgad a trabaho na. Ken ambok adin to agbabawi. No iso ti pakiasawaan na. Ay, unay mat nga ni nandyanak mo. Manipod na'y barkada. Awanan! Timbang sito nagsasao. Win nga ro tatang. Ay na po. Saan ka makaturturog amang pampanunot ken kwa na. No kasano ti aramita. Hindi ka nagpampanunot. Tama nga nagsakit ka. Nagkararag kalat anak ko. Ikararag ta. Nasapay la kumata kuldingan ti Diyos ti puso. Ken panunot na. At maamiris na dagiti bidot na. Oh, antay pa Julie. Isat mo ba ya? Manjakon, Carlo. Maululaw ako. Alagid din. Pasit lang. Igusan tayo yan eh. Tay. Oo din tay. Okay. Okay. Kasta Okay. Agawid ako. Inton bigatan. Itulad kanton. Carlo, amangan no, mailaw ang tamanan. Anya ko ma. Awan dagas na. Balasang ka. Baruak mat. Wen nga. Saan tamat nga gaya na yan? Apay nga aramidan ka di kasto eh. Ulite. Awan dagas na. Tabaruak. Balasang ka mat. Kasano na bunga di pa nakailawan ta? Nagbunga di. Biyagan ta ah. Anya? Kasta lang? Di na ikasar, Carlo? Isyat mo kiti. Isyat mo ba? Talaga positive ti resulta ti pregnancy test ko.
Asan uday ito yan? Madi talaga tirik na. Pagiso. Ni Carlo to yung mauawak. Hello, Carlo. Julie, akita na. Kailin ka. Nasaya ate mawag ka. O sige, makisinara ka ken ka. Tadanas ka na maamuam. Anya rin ka? Masikuga, Carlo. Anya? Ay, sige. Atapay kayo maramida. Bye! Carlo? Hello? Hello? Apay nga ta. Nagtartaras mat anang idap iti cellphone na. Talaga sana na nagparparit na ni Carlo. Entarayan na ko ni dinamuan tama si Kuga. Kasano na ito yan? Diyan kaya tamamuan na nana. Pasigurado apagong tanda. Julie, ada sa nga ilib. Rumwar ka dita sa led mo. Sino nanang? Ni Jimson. Ala, rumwar ka, takasarita di sa nga ilib. Uy, nanang, umayan. Amo punti aramidak. Na, Julie, anya ti kaya ta sa wenda ito'y? Apay, nga bakbakwar ka? Masikugak nanang. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Awan. Awan ti ama na. Taintarayan na kun. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? Daitan ti bunga ti kinasukir mo? Uray naadamot mga langon iti sikog ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Pakasaranak ni Jimson. Iso ti tumakder nga ama ti sikog ko. Anya? Imbagam ama sikog ka? Amo na ti kasasaad mo? San? Apay ko mga ibagak ngay. Maupayin no maamuan na masikugak. Anya? Nukas tangarod. Di ka makiasawa ken kwa na nukas tamatlaan. Sana da kayo ti makiasawa, nanang. Siak! Naawatan nyo? Uwin ngam, panangluko ti kasta nga aramidam. Arig na luklukwam ni Jimson. Basta, makidin na akon kini Jimson, nanang. Jimson barong. Aday bagakken kawan. Kat numaamuan da ito Adaken ka no kayat mo pailaeng ti anak ko. Wenno saan? Anya day tanana. Jimson baro. Masikog ti anak ko. Anya. Intarayan ti nakasikog ken kuana. Kasta ka di. Itatana mo hamon ti kasasaad ti anak ko. Ambok maupay kan, Jimson. Nga maawatan ka. Diyak kaya talukwen na ka ti anak ko. Iso nga ibagbagakon ti agpaiso. Masikog ti anak ko. Iso nga dapay kung daway mo magbabawi. Sumapol ka lang nga niti sa bali nga sawaang baro. Ay atak ni Julie, nana. Maawat ko ti kasasad na. Nakasagana ka mga kasarkan ka, Julie. Agyaman na. Uray no saan tapay lang kasar, Jimson.
Apay, Mat? Basta, sa anak pa ya ready. Ngam di ka matanagan. Tamaki din na akin ka. Kat, ibagak tulat akin kan, no nakasagana ako na makikalay sa akin ka. Nakarubot na, Mat. Papanang ba ka? Bantayan pa lang ti anak ko. Ada atendara kapasken. Julie, sana man ang tirumwar dito balay. Awan bibiyang mo! Di uray sa anak nga agaw awid, mabalin mo data. Anya? Laglagi pam. Napilitan na klaang anak din na ken ka, Jimson. Awan pa nagayat ko ken ka. Iso nga, anusan na ka? Taanusan ka mo't? Agin inanos ta na. Nagsakit mo, katigas na ba nagsasama? Pasensya kan. Ngam ibagbagak klaang tipudno amarikrik-nak. Ken, no saan na ka makaawid, ipanmunton ti anak ko ije balay dananang. I love you, Julie. No kasta, kaya't naklata, nga oray nakiasawa ko ni sa bali, Carlo. Awan, kahit ka lang ta. Apay kiti na saan? Ramanam tayo tayo. Ah? Carlo, arak kan sigarilyo lang ti bisyo. Jak pa'y napadas tinagsyabu. Iswaro ta padasan kita. Ala na, mayat na tayo. Nung mapadas mo, sigurado sa pulam to. Carlo, Ito. Padasam kitin. Ala na. ah? Ah? Sige, Carlo. Mayat, sana ya? Uwen nga paiso. Oh, ato iti bingay mo, Julie. Bingay mo iti panaglaklakom, iti maiparit at droga. Wow! Nagadwa kwarta. Ado tinaglakman. Iso nga ado ti bingay mo. Limayin ka naglako, ha? Siyempre, kayat ko ti maadaan iti ado a kwarta. Iso alalay nga tikla ko. Indon bigat. Adda manan sabta matawan. Ado manan ti simbang pat ko tayo. Milyones manan, ti kwarta no kaskasano. Tay! Awan ang tignan kidakas. Ingat tayo na kitin mayo. Gusto ka? Ha! Diyos kay! Dali pulis! Kasano tayo tuyen? Tentray. Santa na makalibas pa eh. Matiliwtan! Nanang, Timson, tulungan dag. Diyak kaya ti mabalod. Tulungan dag kuma. Ay, apo, namin anaw abinagbagaan ka, dako. Saan laeng asyak tinang bagbagakan ka? Ado kami, ngam awan timpang pangag mo! Nakakasimot ti anak ko, nanang. Saan ko na mataripato ti panagdagkan na? Aganos ka, Julie. Takas tati pinilim abiyag. Kurada nga Roden. Life is a matter of choice. Sinayang mo ti pamatag na impay ko ka. Saan lasi ka? Agraman anak mo. Impatag ko kaspodpod ng anak. Inaramid ko ti amin nakabalak. Tapno mapagpaliw ka. Hanggang saan ka nagbaliw? Isong aganos ka. Takas tati pinili magasat mo. Kat agsi na tamatan. Anya, Timson, ang bababawi hakitan. Akawanan na kuma. Kandi na kumasinaan. Ladingitak, agam na po karon ti panagayat ko kan ka. Total, imparupang ba't kanyak ti kaawan patag ko kan ka. Anapilitan ka lang nakitin na kanyak iti, sana ya. Iso alipatan kamitan. Awan maramidak no din akot kanyan. Jakmat mabalingay pilit ti bagikit ka. Basta, di ko mangarot bye-bye anti anak ko.
Wen, di ka madanagan. Taripatun mi ti anak mo. Kat ikarkararak ko iti Diyos, anak ko. Asapay ko ma. Tadin tutumulad ti anak mo ken ka. Nakapsut ako na gamit ang tutumang asakit ko, Jimson. Marigata na ka mag-asikaso iti apo ko. Kasanungatan. Sa pagtrabaho iti sa bali ang lugar na. Kastaya. Naapo, awa mo nga minanday ti tata nga katulong ako ba. Marigata na, parong. Numay talagyo ti anak ni Julie Landiaga. Isurot ko iti papanak. Tasak ti mang taripatokan ko na. Napatagan kanyak ti anak ni Julie. Impatag kon kasputpud ng anak ko. Iso asahan na sabsabali kanyak, nanang. Jimson. Agyaman nagtapi masyar ka dito yung pagbaludan. Wen, kat kaduak ti anak mo. Boy, ag-bless ka ni Mamin. Boy, anak ko. Dakal ka. Da kayo kano tipod no amamik kunan ni dadik? Wen anak ko. Ay na, dakal ka. Kailaw ka una yan. Nakapsutan ti inan. Isungay ti puder ko ti ayan ni Boy. Agyaman ak, Jimson. Dadi mo binaybayan ti anak ko. Wan gayan. Ipakadak ti panangikuyo ko ni Boy ti lugar ti asawa. Taedayan ti pagnaadan mi. Asawa. No kasta. Nangasawa ka. Wan, di ka matanagan. Nasing pati asawa ka ni Boy. Impatag na iti kastaunay. Imbilang na kaspudpud ng anak na. Sorry, boy, anak. No nagsingsing patak ko, Maidi. Saan ka ang maisina kanya? Pagbabayak dagiti ngay nararamit ko, hindi ka labas. Di ka madanagan. Tanasaya ti kasasaad ti anak mo iti puder mi ti asawak. Saan may abay pa yan? Ay sige, patuloyin mi. Boy anak, agpakadakan ka ni Mamim. Mapan kami pay, mami. Arakupan ka man pa'y, anak ko. Mami. Patpatgan ka unay. Agsingsingpat ka kuma, anak ko. Kat dinakto ko maliplipatan nga ina. Andang lang dito'y amang ipatpadagan ka, anak ko. No ammom tinasayaat ken saan, ammom aliklikan dagiti dakas nga aramid, amang iturungken ka iti mabalin, apakay sagmakam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao.
Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, Insan Roger. Hello, Insan Jimmy. Kumusta kayo ditan? Kumusta da apong lakay kanapong bakit? Okay kami, Insan. Awan dirong mga pagdanagan nyo kada apong. Nasalunat da. Kumusta ti pananganda? Mayat, Insan. Mayat lata ti apitay damangan. Kitam dagiti papaunag da Prutas kan natang tigatangan nyo. Kantay gatas da. Di mo liwayan ti mang pagatas kadakwada, Insan. Wan, Insan. Di ka kadimadanagan. Naawat mo tay pawit me? Una, nairwar ko ni tibang ko, Insan. Ipasyar mo ida, Insan. Ngam kitaam bantayam ida. Kibinam ida, Jimo. Wan, Insan. Anusam da apong. Agdalaga king ka, Jimo. Iso ang pinagnaad ka di tabalay. Wan, Insan. Di ka kadimadanagan. Jak bye-bye ang dapong, Insan. Agyaman nak no kasta, Insan. Orayim ti awag ti kapsat ko, Ta sigurado ngagpawit mo tayo dyan iti kwartada apong. Sige, bye, Insan. Okay, Insan. Bye! Jimo! Jimo, apo! Ayan mo! Apay ya. Anya man ti masapol yun ya. Damagak kumalaang no nagpauhitan da Roger kan glory nga insan mo ija abarod. Ay na, awan pay. Saan da ka no masangot ang pawait? Tamakumikom da. Apay nga tangay. 2 bulan na sanda nagpauhit. Pangusaran nyo iti kwartaya. Jay maintenance ni apong yu alakay. Kantay maintenance ko mutan Maib-ibosan. Gumatangak taon. Adra kwarta maya, Jimo. Kat istambay ka laang mat. Ay na, ora istambayak lang. At dalat ta kwartak. Sige, tarumarak. Inak gumatang iti agas yo, kanapong lakay. Anyat kaya jaw? Tayo libre kayo? Kaya jaw ti pansay? Ano burger? Kompormen Jimo. Sige, tayalaan kayo ti saggaysa kayo asyopaw, kaniyapong lakay. Sige nga ron. Salamat. Lukas ka. Saan pa'y limbawag nagiti apuko ta manipod abraw? Saan pa'y lakay? Makumikom da ka no. Apay nga ta. Itaban pa'y. Jakam mo Kaano ngay nga umawag na? Jakam mo. Nga, nagpawit na iti kwatata. Saan nga road? Di ka makawawat aya. Imbagak lang arudan nga wan timpaw ita. Dagulit ka mo talaklakayan. Ay, kunak ano nagpawit na. Tadamat kinatang ni Jimo nga agas kaw. Ay, kwarta na jay ingatang na. Ay, awan ang araw. Nabayagan saan ta arimwar bakit? Saan tan nagpaspasyar? Ay, awampay nga ron kwarta. Urayan ta ano kaano ngagpawit dagiti apuko ta. Kaano tugadagay bakit? Jak nga ron mo. Amo kaya. Basta urayan ta Maturog taan, pitong, lakay, rabeng. Anyat pampanunutam aya. Ay, sikod na pampanunutag Nga, Lo apay nagbasay ti pawpawid dagiti apo ko ta. Kadakil kanuba ti suldo na di abraw. ay, ado siguro ati paggasgastusan da. Saan ba't asigaw akas dyan? Dakil mo ti pawpawid da ide. Jakam mo
Naumada siguro na. Kasta nga taga agpaisaw. Jak nga ron ammo. Kanayon sa pa'y gaubawag iti. Apay asaan data batingaw awagan. Saan data nga ta akailaw dagiti apo ko tabagay. Kailiw datra. Ngamakumikum da ka no nga ron. Kunan ni Jimo. Ay na, naibaglaki din Tada ni Jimo nga apo ko saan siya. Na ano amang kadwa ka na ta. Una. Isu nga agyaman taken ni Jimo nga apo ko ta. Hello, Insan Glory. Hello, Jimo. Kumusta? Imawag ka din ti kapsat ko? Wan Insan. Nagpauit pa yun na iti kwarta dabong. Nasayaat nga ron. Ingkanto kitaan ti pauit ko, No kasta, nagpauit ka, Insan? Wen, insan. Makamukan. Sikan tag budget. Kasi kamot ti kadkadwa da apong dita. Wan Insan. Agan anos ka, insan, Sana bale, tabinulan mo't nga agipauit kami iti kwartayo. Agnaad ka lang dita balay. Basta saan mo abaybay ang daapong. Dakkel ti utang tayo na imbag anakam kadakwada. Tadakkel ti na itultulong da kada tayo idi. Insan. Sayang lang amin, tadi mo mo't inlupas ti panagadal mo idi, insan. Ala, napalabas day yayan, Insan. Saan tayo nalagipan? Sige nga ron, basta di mo baybay ang daapong, Wen ka de, Insan. Di kay madanagan. Ay, wan, kasaritak man daapong, Jimo. Ay, kwa, Insan. Awana kay balay. Adak dito'y kindaan. Magkikindak, ta pagsidag dapong itinaimas. O sige nga Rod, baliwak ton ti umawag. Ulitag insan, agan-anos ka. Wen, Insan. Agyaman na. O sige nga Roden, bye. Bye, Insan Glory. Yak, kaya ta makasarita na dapong. Tapno sigurado. Napintas ti lokasyon to'y nagatang ko ataga. Matakdirak adago sa iti balay ko. Naswertiya ka. Taan nakachambak iti nalakaalote. Masapul ngagbalinak awais. Tapno makabalayak. Lumakaya ko nga mawan pailat balay ko. So nga aramatek ti utek ko. Tapno makabalaya. Andat masida bakal. Ay, target manon Manag. O lakit target. Wano saan buguaw. Aganos ta Agyaman ta asin kan bugoong ay paspasida ni Jimo kadata. Awan pa ipawid dagiti apo ko taaya. Ay, awang nga rod taado kan ti paggastusan da ko na ni Jimo. Anya. Ay, nabayagan akas to di sinsidaan ta. Asin kan bagong latan. Di tapay makamirmiryendan. Agaanos ta Hindi mo sabat sa nagiti apo ko sa bakal. Apay ngay asaan datan apaw itan iti igatag ta iti naimas asidata. Apay nga. Awanan. Nagbaliwan da Insan Glory kan Insan Roger. Apong. Anya. Apay nga. Ay, sandan nga agpawpawit iti kwarta. Apong. Apay nga ta. Tawagam man ta kayat ko ang makasarita, Jimaw. Ay, kababay, napong. Makumikom da. Ang mga madisturbok pa ida. Ha? Di kay madanagan, napong. Tasyak, ti kumatang, iti agas yo. Pangalaam nga iti kwartam, Jimaw. Ay, kat agrimidyo ka. No kasapulan nga umutang hak, tapno da paggatang yo iti agas yo. Aramidag. Takasta, ti kinapatagyo kanya, kapong. Hello, Manong Roger. Kumusta? Makaawid ka kadimot laan? Wen Glory, sikangay. Wen Manong,
makabakasyon na. Nasayat nga rod. Tapno agid tangag bakasyon natin ko. O sige, Manong. Ay na, kailiw kong taagawin di Pilipinas. Kailiw kong daapong bakit kan apong lakay. Uray siya karod, Glory. Kailiw kumot na nila. Nabayagan na jak nakasarita ida. Tagkabaw da kanon kuna ni Insan Jimo. Katidan kaya di makisarita iti cellphone. Wan ka no nga ron. Tipayan da ka no ti cellphone. Naimbaglaan nga na. Taad ta ti kasinsinta amang tartaripato kadakwada, Glory. Wan nga rod, Manong. Santan nga ipakam mo ka ni Jimo ti panagawid ta. Tapno masurpresa, Manong. Anya pala ti sapulin nyo ya. Mangan kayo mat iti mamitlo iti may sangal daw. Asin, kan bagong lang, di pasidam ka na kamay. Nauna ka din ti sa balay. Uray natang no isaw. Awan tinateng, nangina. Apay nga imo yung kamutin ka na kami, Jimo. Ay agulimag kay man, makareng kayo. Tawagan man daglure kan Roger. Takasarita may, Jimo. Ay awan, nangina ti bayad. Sa awan ti paglod ko. Sanda nga, popowait. Yung bay na makasarita ay dahi ti cellphone, Jimo. Ay aganos kayo ah. Awanin, nalipatan da tayo. Di yun namnamahin nila. Ta saan da kayo napagananaw. Hindi apay ngay. Uray sanda kami napawitan. Basta makasarita mi kumaida. Wan, Jimo. Kailiw medan. Nakalipat da nga ruday. Di kay ka di makawawat. Kaya't yumanan ti matapais, ha? Ala, umanaw kayo iti sangwanak. Ingkay iti silidyaw. Tamba istrisak kada kayo. Awagam nga Roger. Naiko. Apay at tinapis mo matan ni apog mo abakit nga ay, Jimo. Ay, May sa kamutalaklakayan. Jimo. Kas tagayam ti aramidom kada apong Jimo. Api abugpog kawag da apong, Jimo. Ni, simangpet kayo matgayaman. Insan Roger. Insan Glory. Wen, kat nangagmi amin ngayong bagbagam kadakwada. Apo ko, agyaman na kanagawid kayo. Ay na, imbag na sinmangpat kayo tapaw. Apaw. Kaya't yung tigatas. Itimplahan kayo iti gatas yaw. Ilutuan kayo iti... Ay, ang tanda ka, Jimo. Itatatan na Roger kin Glory. Saka kundi sigbat. Ay na, di yung patpatan na tataw. Plastic na ito. Aging sasingpat lang. When Roger Glory, ididamaw, nasingpet ni Jimo. Nga may di agbaybayag, rimuaran ti pudno nga ugali na. Rinukar ti ugali na. Wan, kan pasaray kabilan na kami pa yan. Jacqueline, pag-arup amay turod ng aramidan ti kasta kada kayo. Binulan nga gipawit kami iti kwarta kan kuana. Tapno dalabusbusan nyo. Ngam di na kay matgayam igat-gatangan iti naimas at araon. Pulaos, kano asen ti paspasidana ka na kami. Sige, takasarita mi ni Jimo. Apong. Ladingitan mi nga ibaga. Ngam pumanaw kan, Jimo. Insan. Sana po no lagi timpulong daapong kada kayo. Imbagam ngagkabaw ta apong. Kung saan mo't gayam? Wah. Pumanaw kan, insan. Tamang kita kamin iti sabali ang mga iwan kada apong. Insan. Saan minasingaran dagiti inalam a kwarta? Basta pumanaw kan, Jimo. Pumanaw di pumanaw. Day talaga nga ya. At damat balay ko pagawidak. Wen! Pumanawak! Nasaya at taimay ka, Jimo Barok. At the bad news.
Anya bad news? Tata Cordapio. Ada, jay podno nga kindaga, iti nagtuunan ti balay mo. Pudno nga kindaga nga. Naluko ka, baraw. Linuko na ka, ginaggatangam iti nagtuunan ti balay mo. Ha, saan na mo't gaya makukuha din lako na kin ka? Anya, isumot la di na may ti papilis ti daga nga. Awanan ba inda jay? Kasano nga roda nita? Tata. Papanawin na kakanon ti akin kukwa iti daga, baraw. Agpagpakasyak. Insan Glory. Insan Roger. Awan papanak. Awan pag naidak. Insan. Pakawalindak ko ma. Insan. Sulnitak tinagkurangat. Maasi kayo kumakanyak. Ikarik. Saanin ang maulit tinaramit ko. Pakawanindak ko ma. Agbalbaliw akon. Insan Glory. Insan Roger. Saan kami mo tapaidam kat insan? Kan kasinsinda kalata. Iso asike. Mapakawanda ka. Agnaad ka man ng titibalay. Ngam saanan asika ti pangipawitan mi iti kwarta nga allowance da apong. Wen, insan. Okay lang. Ngam no ulitam manan ti inaramid mo. Amo mo ti mapasamak king ka insan. Mapilitan kami amang idarom king ka. Saanan, insan. Promise. Agbalbaliw akon. Panagnagakday ta kada kayo. Insan Glory. Insan Roger. No nasaya at taaramid mo, nasaya at tumat ti pagbanagam. Ngam no dakas ti ganwat mo, dakas tumat ti tungpal mo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.